bohlokwa hore matitjhere a fe bana motheo o motle wa ho bala. Motheo ona re lokela hore re etse ntho tse 5 tse tla etsang hore bana ba rona ba tsebe ho ithuta ho bala. Dikarolo tsena tse 5 re di bitsa mehopolo e kgolo ya ho bala kapa mehopolo e meholo ya ho bala. Ke eng na mehopolo ena? Wa pele mehopolo ke kelohloko ya medumo. Mona re batla etsa bonnete ba hore bana ba ithuta hape ba be le tsebo ya hore ba hlwaye medumo mantsweng eo re wa buang. Ba be le bokgoni ba ho tseba hore haebaneng a utlwa lentswe le itseng, a tsebe hore lentswe lena le na le medumo ena e bopang lentswe lena. Mohopolo wa bobedi ke ho ba ruta medumo. Ha re ruta bana medumo, re batla ho etsa bonnete ba hore bana ba ithuta kamano ya medumo eo ba e utlwang le ditlhako tsa nteterwane tseo ba di ngolang. Re batla hore ba tsebe ho arola mantswe ka dinoko, hape ba tsebe ho arola dinoko tseo ka medumo. Karolo e nngwe hape e bohlokwa mona ke hore ba tsebe ho bopa mantswe. Re wa bopa jwang mantswe? Re batla ba tsebe ho kopanya medumo, hape ba tsebe ho kopanya dinoko hore ba tle ba tsebe ho bopa mantswe. Mohopolo o latelang wona wa boraro ke tlotlontswe. Tlotlontswe yona ke mantswe ao re wa sebedisang. Re batla bana ba be le bokgoni ebile ba utlwisise moelelo wa mantswe, ba tsebe ho a bala ka nepo, ba tsebe ho a ngola, hape ba tsebe hore na mantswe ana re ka wa sebedisa jwang ha re bua le ha re ngola jwalo jwalo. Mohopolo o bohlokwa hape o wa bone bona ke ho bala ka thello. Hore moithuti a tle a tsebe ho bala ka bokgeleke, ho kenyelletsa karolo tse 3 moo. Re batla bana ba tsebe ho bala mantswe ka nepo, ba wa bale hantle. Hape ba tsebe ho bala ka lebelo le nepahetseng. Re ske ra utlwa ngwana ha balantsa re hoseng ke a ja. Ngwana o tshwanetse a bale ka lebelo le nepahetseng. Hoseng ke a ja. Ebe he re batla ba tsebe le ho bala ka morethetho o monate o nepahetseng. Karolo ya 5 yona e leng mohopolo wa 5 ke ho bala ka kutlwisiso. Ha re batla bana ba tsebe ho bala ka kutlwisiso, re tshwanetse re ba bontshe hape le hore ba bala jwang, ebile hona ho kenyelletsa hape le ho bala mantswe ka nepo, le hore moithuti a utlwisise hore ke eng na seo a se badileng, a tsebe ho se hlalosa kapa mohlomong a tsebe ho araba dipotso ka seratswana seo a se badileng. Jwale he, re ruta jwang mehopolo ena e meholo? Ke itse re qala ka kelohloko ya medumo. Yona he e mabapi le puo eo re e buang, e seng puo e ngotsweng. Re batla bana ba ithute ho hlwaya medumo eo ba e fumanang dinokong kapa mantsweng ao ba wa buang. O tla Naledi, road. Hape? O tlile ha kae Naledi? Ebe he, mohopolo wa bobedi wona re itse ke medumo, phonics. Hape ke a o hopotsa mona he, ha re ruta bana medumo, ho bohlokwa hore ba tsebe kamano ya medumo le ditlhako, hobane ntle le ho ha bana tseba ho kopanya medumo ho bopa mantswe kapa le dinoko. Ebe he, ntho engwe hape e bohlokwa e ke batlang ho e hlahisa mona ke hore bana ba tshwanetse ba be le kutlwisiso ya hore dipolelong tsa rona ke ena polelo ya ka ya keketsa mohlala ka yona. Tumelo o pheha nama. Polelo ya rona ha e felletse tje, e na le mantswe a itseng ka hara yona. Ebe ha ke nka lentswe lena tumelo le lona ke le arola ho fetisisa, ke qala ka lentswe lena la ka tumelo, ke le arola ka dinoko pele, ke tsena dinoko tsa ka tse 3 tumelo. Ho bohlokwa hore bana ba tsebe hore dipolelong tsa rona, tsona dipolelo di botswa ke mantswe a itseng. Ebe mantswe ao a rona a na le dinoko, hape dinoko di na le medumo e ikemetseng. Ha bana ba na le kutlwisiso ya sena,
hape ho a thusa hore ba tsebe ho decoder hobane hangata ha re ruta medumo ke mo re hatellang teng hore bana ba tsebe ho decoder, ba tsebe ho arola, ba tsebe ho kopanya medumo hore ba tle ba bope mantswe. Anetse tlo o tlotla o re bopela lentswe la rona la nama. O tlotla o kgetha modumo na. O shebe medumo ya hao, o kgethe na. O tlotla o beya mona. Ba netse modumo o beileng ke eng? Na. Ke modumo na. Ha o qeta o beya modumo na, ho tlo latela eng? A. Ho latela a ke n le a. Tshole re re na ma. Re batla ma. Re tlotla re sheba ma mane, re tlotla re meya mona. Ha o re ma, o utlwa modumo mang le mang? Le a. Re utlwa modumo le a. Nka modumo wa hao wa ma. Aha, lentswe la rona le se le felletse. Ha re le ba le re utlwe mona re itse ke Mohopolo wa boraro ona re itse ke ho ruta bana tlotlontswe. Ho bohlokwa hore ha o ruta bana tlotlontswe, o hlalose mantswe ao baneng o a ruta letsatsing leo hore bana ba tle ba utlwisise moelelo wa lentswe, bana ba wa bale mantswe ao. Hona ho tla ba thusa le hore ba tsebe ho a ngola le ho a sebedisa ka nepo. Ntho engwe hape e ke elelletsweng ha re ruta bana tlotlontswe ke hore haebaneng o ruta lentswe le lentjha, mohlala ha nka re ke ruta lentswe lena phirimana ka Sesotho. Ha ke ruta bana lentswe lena, ho ka ba molemo hape hore haebaneng lentswe ho na le mantswe a mang hape lona a fanang ka moelelo o tshwanang, le ona o a rute bana mantswe ao hore hore o tle o eketse tlotlontswe ya bona, ba tsebe le ho sebedisa mantswe ao a fapaneng, ba utlwisise hore le haebaneng mantswe ana ha re wa ngola a fapane, fela moelelo wa mantswe ao a tshwana. Jwale lentswe lena la rona phirimana, lentswe le leng hape le ka le fanang ka moelelo o tshwanang e ka ba mantsibuya. Hona ho bohlokwa haholo hobane ke karolo e nngwe le yona e ntshetsang pele tlotlontswe ya bana. Mekgwa e nepahetseng e reng? Mekgwa e nepahetseng. Lenana ke mekgwa e nepahetseng? Ho etsang ha o etsa ntho tse nepahetseng? Ho mamela. Ke batla motho a phamise letsoho la hae ha bua le nna. Ke batla re qala ka ho tloha hae. Ha o tloha hae hoseng, ha o tsoha fela ke ntho e nepahetseng o tlamehang o etse. Sipho Senkosi. Ha o tsoha fela o so ya sekolong, o hlapa meno. Mohopolo wa bone ona ke hore bana ba bale ka thello. Hore bana ba tle ba tsebe ho bala ka bokgeleke, mona ho bohlokwa hore teacher a etse bonnete ba hore o ruta kapa mohlomong o balla bana dipale, haholo ha e le nako ya ho bala ka kopanelo, moo o ba ballang seratswana se tswang bukeng e kgolo. Baithuti ba hloka ho dula ba ikwetlisetsa ho bala. Ba ka bala ka nako eo ba balang ka bobedi kapa ha moithuti a bala a le mong. Hape ho ka ba molemo hore o fe bana maikutlo a matle ka nako ya ho bala ka dihlopha. Mona he re bua ka feedback hobane e bohlokwa le yona e tla thusa bana hore ba bone moo ba entseng diphoso teng le hore na ba tla o ba thusa jwang hore ba lokise diphoso tseo. Ho bala ka thello ke karolo e bohlokwa haholo hobane e thusa baithuti hore ba tsebe hore na ha re bala re tshwanetse re bale jwang. Tshepo le tshepiso ke metswalle e meholo, ke yona metswalle ya kgomo ya hlooho ya kgomo sebele. Le motho le ntse phosa ke o tlamela etse jwang? A phete polelo ha re ke yona pheta hape la o qetela. Ebe he mohopolo wa bohlano ona
ke ho bala ka kutlwisiso. Mona re itse re batla ho tseba hore na baithuti ba utlwisisa seo ba badileng ka sona na. Hore o tle o tsebe ho lekola seo o ka etsa jwang, o tshwanetse o hlophise dipotso. Dipotso tsena e ka ba tse tla o thusang hore o tsebe hore na bana ba nahanang ka seo ba se tsebang, tseo tse batlang background knowledge ya bona. O ka boela hape wa ba botsa dipotso tseo e leng hore o batla ho tseba hore na ba nahana jwang ka botebo ba pale eo ba e badileng. Kutlwisiso ha re bala ke yona e re thusang hore re tsebe hore na moithuti wa utlwisisa na seo a se balang. Yona ke karolo e bohlokwa haholo le yona ha re ruta bana ho bala. Hobaneng Metsweni a ne a halefile? Le utlwile o mo amantse? Le utlwile? O itse sekang ka dipanana tseo. Hobaneng a ne a halefile Metsweni? Ha o halefile o thabile? No. O entse jwang? O kwatile. Mpontshe ka mahlo ha o kwatile. Hobaneng Metsweni a ne a kwatile? Inahanele fela. O mphile. Hobane o nka dipanana ke o phamise letsoho Pule le umphile. Pule bua he ngwanaka. Ka mehla ho bohlokwa ho botsa baithuti potso tsena tse 5 ho lekola hore ba utlwisise na ka seo ba ne ba se bala. O ka ba botsa hore ho etsahala eng, ho mang, neng, ho kae, hobaneng seo se etsahala. Tsona potso tsena o ka dula o di sebedisa ka mehla ha bana ba bala diratswana hore o tle o tsebe ho lekola kutlwisiso ya bona ka seratswana se ba se balang.